ist mein Hund im Wasser. Kannst du schon schwimmen, Sway? Macht mehr so. Die laufen immer. So wie der Schnucki. Schwimmen die? Das ist überhaupt nichts dran mit dem Hund. Gib dir mal was zu essen. Entschuldigung. Die sieht einfach überhaupt nicht mehr aus wie ein Hund. Oh. Wow. Da war ein Stein. Die war hier. Alter. Eigentlich ist die da ganz klar. Ausnutzen. Viva! Ach, du auch nochmal. Viva! You just bought me a couch. Hey, Luke. Hey, Gypsy, I don't want to interrupt. No, please, interrupt. I need a little break from the gaiety. What can I do for you? Just came home with this car, and it says on the slip that he bought it from you. Yep, it's working great if that's what you're wondering. No, I know that. It's just, he paid you for it, right? Nothing's free at Gypsy's. And he paid cash?